20. Ya. Capek katanya di dalam. Ngap ya dia. Apa aja? Lagu-lagu dangdut boleh. Dangdut, dangdut. Kasih ya. Ya, kasih. Nah, kok kabur? Mana bang? Gak ada bang. Kabur. Nah,